Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, Rogério Tiago Lobato, Tersa ne'e, selebra akordu ho Misaun Lepra Timor-Leste, hodi reforsa servisu saúde atu kombate moras lepra iha Oekusi Ambenu. Asina ho Misaun Lepra atu kombate lepra iha Oekusi, tanba insidénsia ne'e iha Oekusi ne'e aas tebes. Maibé RAEOA mós, hanesan governu rejionál, nia iha mós funsaun ida sosiál, oinsá maka bele hatún ema, hamenus ema kiak. Tanba moras ida lepra ne'e iha relasaun ho buat ida kiak ne'e. Ne'ebé ha'u sente katak Misaun Lepra nia mai Oekusi, sei mai fó apoiu ida ke boot mai RAEOA, ho sira-nia koñesimentu, ho sira-nia matenek, para oinsá ita hamutuk halo esforsu ida ke bele sai duni efetivu i efisiente kombate lepra ne'e. Diretora Ezekutiva Misaun Lepra Timor-Leste, Afliana Lisnahan dos Reis, promete sei koopera hamutuk ho servisu saúde Oekusi atu reforsa kontrolu ba transmisaun moras lepra iha Oekusi Ambenu. Programa hapara transmisaun moras lepra iha RAEOA. Objetivu servisu ba tinan 5 ba oin atu hatún taxa prevalénsia moras lepra menus husi 5 per 10.000 populasaun iha RAEOA. Ami to'o iha 2022 iha rejistu kazu foun, to'o iha 150 kazu foun iha territóriu tomak. Maibé iha Oekusi rasik iha 16 per quarter, segundu quarter iha tinan ida-ne'e. Ho ema ne'e, esforsu saida mak Misaun Lepra sei halo iha Oekusi? Hapara transmisaun moras lepra. Liuhusi servisu hamutuk, servisu integradu, ita-nia Ministériu da Saúde mós lansa ona programa servisu saúde integradu, ida-ne'e mak Misaun Lepra atu uza hanesan oportunidade mós ba servisu moras lepra nian, no servisu seluk ne'ebé iha RAEOA presiza no kbiit ne'ebé Misaun Lepra iha atu suporta servisu saúde RAEOA. Entretantu, daudaun ne'e servisu saúde Oekusi rejista ona pasiente moras lepra hamutuk na'in 16. Iha sub-rejiaun Pante Makasar na'in sia, sub-rejiaun Oesilo na'in ida, sub-rejiaun Pasabe na'in ida, no sub-rejiaun Nitibe na'in lima.